Nyob zoo peb tsoom phooj ywg hnov thiab tshua sawv daws nyob thoob hauv lub qab ntuj khwb no. Ntawm no kuj yog Maiv Lis Hmoob, kuv yuav los muab niam Nkauj Ntxawm tej lus qhia uas hais tias nws tau qhia rau peb paub seb hais tias zaj uas niam Nkauj Ntxawm hais yog lossis zaj peb tib neeg ntiaj teb tab tom ntseeg tus Tswv Yexus yog lossis zaj uas hais tias niam Nkauj Ntxawm hais tias tus Tswv Nuj Xis Loob yog lossis tsis yog. Yog li peb yuav thov mloog mus nawb, seb puas yog li ntawd. Los mas Tswv Yexus tsis tau qhia Leej Txiv lub npe rau nej. Tswv Yexus qhia kom nej thov Leej Txiv tus nyob saum ntuj, es ua tsaug uas Leej Txiv pub zaub pub mov rau peb noj thiab pub peb muaj txoj sia tej ntawd xwb yom. Es yog peb ua Leej Txiv tsaug xwb yom, mas Tswv Yexus tsis tau qhia hais tias Leej Txiv lub npe hu li cas. Yog li tam sim no kuv niam Nkauj Ntxawm yog tus los qhia rau nej hais tias Leej Txiv lub npe hu ua Txiv Nuj Sis Loob no na. Nej tau hnov niam Nkauj Ntxawm tej lus hais los lossis tsis tau? Niam Nkauj Ntxawm tau txhais Vajtswv lub npe hu hais tias Txiv Nuj Sis Loob no lawm no los? Nej peb cov Hmoob Nyab Laj na, peb cov mus ntseeg niam Nkauj Ntxawm tej lus hais na, nej hnov os, nej nrhiav hauv Vaj Lug Kub muaj tau. Tib neeg yuav muab Vajtswv lub npe hloov tsis tau ne. Kuv qhia nej paub li ntawd. Yog li ntawd peb mloog txuas ntxiv mus dua na. Vajtswv txoj lus hais tias Neeg Leej Tub yuav los qhia Leej Txiv lub npe rau nej. Tsis muaj leej twg paub Leej Tub, tsuas Leej Txiv tib leeg thiaj paub Leej Tub xwb, thiab tsis muaj leej twg paub Leej Txiv, tsuas yog cov uas Leej Tub pom zoo rau nws paub, rau lawv paub lawm thiab Leej Tub thiaj paub es lawv thiaj paub xwb na yom. Es yog li ntawd kuv thiaj li los qhia txog tej uas no Vajtswv qhia rau kuv ntawd rau txhua tus uas los txais yuav, lawv thiaj li paub txog Leej Txiv thiab thiaj paub hais tias Leej Txiv lub npe hu ua Txiv Nuj Sis Loob. Yog li ntawd qhov ntawm no thiaj li yog qhov uas kuv niam Nkauj Ntxawm los ua tes hauj lwm ntawm no no na yom, thiab los qhia txog tus Tswv lub hwj chim lossis tej txuj ci rau sawv daws lub sij hawm no. Rau qhov yav tas los Tswv Yexus los nws tsis tau los qhia txog Leej Txiv lub hwj chim, nws tsuas los hais tias yav tom ntej no Leej Txiv thiab Leej Tub yuav los yom. Peb txhua tus puav leej tau hnov niam Nkauj Ntxawm tej lus hais hauv no yom. Niam Nkauj Ntxawm hais tias Leej Txiv lub npe yog Txiv Nuj Sis Loob. Yog li ntawd, peb muaj pes tsawg tus kwv tij Hmoob nyob hauv lub qab ntuj no hais tias Vajtswv nws yog Leej Txiv tus uas muaj hwj chim loj kawg nkaus nyob saum ntuj ceeb tsheej, nws lub npe hu hais tias Txiv Nuj Sis Loob. Nej sim pab soj ntsuam seb puas muaj li, lossis nej mus nrhiav seb puas muaj li. Thiab tsis tas li ntawd xwb, niam Nkauj Ntxawm tau hais tias thaum ub Tswv Yexus tsis tau los ua tej txuj ci ntawd, nim no tus Nkauj Ntxawm nim no nws yuav los ua tej txuj ci tseem ceeb ntawd. Yog li ntawd, peb sim sib cog mloog ntxiv dua seb na. Lossis hais tias Leej Txiv nws yuav los, lossis hais tias Leej Tub yuav los no xwb yom. Leej Txiv yuav tsa Leej Tub ua tus txiav txim no yom. Yog li ntawd, Tswv Yexus qhia txog tej uas niaj hnub nim no yuav tshwm sim lossis hais tias tam sim no tus Tswv Nuj Sis Loob rov qab los ua dej num, thiab kuv niam Nkauj Ntxawm los ua dej num xwb no na. Yog li ntawd, nej tsis nkag siab ces zaum no ces kuv los qhia txog Vajtswv tes hauj lwm rau nej no yom. Ces qhov ntawd yog kuv tes hauj lwm kuv tau los qhia rau nej. Ok, yog li ntawd peb txhua tus puav leej hnov niam Nkauj Ntxawm lo lus tau hais tias niam Nkauj Ntxawm yog tus los qhia zaj no rau peb yom. Yog li ntawd peb txhua tus ntseeg Tswv Yexus nyob thoob hauv lub ntiaj teb no, peb sim pab soj ntsuam mus seb puas muaj li ntawd. Yog li peb txuas ntxiv mloog dua nawb. Ces yog li ntawd cov uas taug txoj kev dav ces yog cov niaj hnub no lawv tseem ntseeg seem qub uas yog tus Yexus los mus tuag theej txhoj xwb, es lawv coob coob tag zog li los mus ntseeg, lawv taug txoj kev dav, lawv mus pe dab. Nej hnov los? Niam Nkauj Ntxawm tau hais tias peb txhua tus uas ntseeg Tswv Yexus tus thaum ub los tuag theej txhoj na, peb tau los mus pe dab tag lawm no, nej hnov los? Yog li ntawd, nej tsawg tus yuav los ntseeg tus niam Nkauj Ntxawm no? Tus niam Nkauj Ntxawm no puas coj nej lossis coj peb mus tau txog ntuj ceeb tsheej mas? Lossis nej yuav hais tias tus niam Nkauj Ntxawm no yuav yog tus tseeb, thiab tus niam Nkauj Ntxawm no nws yuav tsis hais cuav, thiab tus niam Nkauj Ntxawm no yuav coj peb mus txog, nej thiab peb mus txog ntuj ceeb tsheej? Yog li ntawd, nej yuav muaj pes tsawg leej hais tias tus Nkauj Ntxawm no yog? Peb rov qab mloog txuas ntxiv dua saib na. Tab sis kuv cog lus rau nej hais tias kuv yuav rov qab los. Thaum kuv rov qab los, cov tib neeg siab phem lawv yuav tsis dim ib tug li. Tab sis nej txhua tus uas txeem kom tau mus rau lub qhov rooj nqaim, ua siab ntev tig mus kom txog qhov kawg. Txog thaum kawg kuv nyob qhov twg nej yuav nrog kuv nyob qhov ntawd. Vajtswv lub teb chaws yuav muab los ua nej tug. Niam Nkauj Ntxawm tau hais tias niam Nkauj Ntxawm rov qab mus sab ntug thiab lub sij hawm twg niam Nkauj Ntxawm rov qab los hauv lub ntiaj teb no, tus uas ntseeg niam Nkauj Ntxawm yuav tau mus nrog niam Nkauj Ntxawm nyob, thiab niam Nkauj Ntxawm nyob qhov twg, nej txhua tus uas tias ntseeg niam Nkauj Ntxawm yuav tau nyob qhov ntawd. Tiam sis Tswv Yexus kuj hais ib yam li ntawd thiab. Tswv Yexus hais tias lub sij hawm Tswv Yexus rov qab los tos txhua tus ntsej muag, Tswv Yexus nyob qhov twg, peb txhua tus ntseeg puav leej tau nyob qhov ntawd thiab. Yog li ntawd, niam Nkauj Ntxawm yog tus thib ob, Tswv Yexus yog tus thib ib hais li ntawd. Yog li ntawd, nej sim soj seb niam Nkauj Ntxawm hais yog lossis niam Nkauj Ntxawm muab Tswv Yexus tej lus hais los hais tias niam Nkauj Ntxawm yog, thiab nej paub hais tias tus twg yog tus tseeb, tus twg yog tus cuam. Kuv paub hais tias peb txhua tus Hmoob nyob lub qab ntuj no puav leej yog noj mov loj xwb, tsis tau tias yog noj quav loj. Thiab peb txhua tus nyob, tus Hmoob nyob lub qab ntuj no puav leej paub hais tias Tswv Yexus yog leej twg thiab niam Nkauj Ntxawm yog leej twg, nej yeej paub zoo vog. Thiab Tswv Yexus tau qhia li cas rau nej paub? Tswv Yexus tau qhia hais li no hais tias lub sij hawm ntiaj teb yuav kawm yuav muaj ntau leej tus tib neeg los hais tias nws yog Tswv Yexus ntag, thiab yuav muaj cov cev lus cuav thiab cov xib fwb cuav. Zaum no nej hnov lawm os, nej paub hais tias tus Nkauj Ntxawm no yog cuav lossis yog tseeb? Nej paub os, kuv qhia tseeb rau nej li ntawd xwb. Kuv hais cov lus no tuaj rau nej cov tij laug uas nyob rau sab Amelikas na, nej tau xa xov xwm thoob ntuj na, hais xov xwm thoob ntuj na, ib tug raug teeb meem zoo li cas xwb nej tau hais na. Nim no kuv yog Maiv Lis Hmoob nyob rau teb chaws Nyab Laj, kuv xav nqua hu txog nej thiab kom nej soj ntsuam seb thiab hais seb niam Nkauj Ntxawm zaj puas yog lossis tsis yog, lossis niam Nkauj Ntxawm yuav yog tus uas yuav los lossis Tswv Yexus yog tus yuav los. Nej cov uas hais tias tij laug nej xa xov xwm saum YouTube na, nej sim pab hais saib mas. Yog tias thaum nej hnov kuv zaj ntawm no na, ces nej kuj hais xov xwm tawm txog niam Nkauj Ntxawm thiab rau peb Hmoob Nyab Laj thiaj paub thiab thiaj tsis yuam kev.